Tikilluaritsi. Nalunaqanngitsoq aningaasanik inatsisissaq ukioq manna aammaarlugu akuerisussavarput, taannalu pillugu tassa aggersaavugut 2020-mi aningaasanik inatsisissatut isumaqatigiissut sunik imaqarnersut aamma saqqummiuttussaassagatsigu. Isumaqatiginninniarneq ukioq manna pisarnermini allaanerusumik ingerlanikuuvoq. Aningaasanik inatsisissap saqqummiunneqarnera siusissumik pinikuuvoq, aamma nalunngisassitut aasaq aningaasanik inatsisissatut missingiut amigartooruteqarfiungaatsiarluni saqqummiunneqartoq ukiariartornerani oqimaaqatigiissinniarnissaa taanna ulapputiginiarnikuuarput sapaatip akunneri arlallit kingulliit. Aamma kissaatit suna tamarmi soorunami piviusunngorsinnaanngillat ukiut siulleq. Aamma qinigaaffik ukiuni sisamani sivisussuseqarmat naaperiuteqarfittut alloriarneq eqqortuusorisarpoq taanna anguniarsimavoq. Qulequtsersimavarput isumaqatigiissuteqarneq, ineriartorneq, akisussaassuseqarneq, ataqatigiissitsinerlu. Ineriartorneq nammineerluni takkunneq ajortoq siorna oqariartuutiginikuuarput aamma aaqqissuussinerit assigiinngitsut aallartitagut siorna 2019-imut aningaasanut inatsimmi aallarnisarneqarsimasut nangillugit aaqqissuusseqqinnerit annertuut matumani aamma isumaqatigiissuteqarnitsinni anguneqarput. Isumaqatigiissuteqarnermi nalunaqanngitsut partiit arlaqartut peqataaniarnatik nalunaarnikuupput, tamannalu aallaavigalugu aningaasanik inatsisissaq Siumup, Demokraatit nunattalu qitornaasa isumaqatigiissuteqarnerisigut tapersersorneqartussanngorpoq. Akisussaassuseqarneq pisussaaffiuvoq aamma aaqqissuusseqqinnissamut pisussat annertuut aalajangiussimanissaat pingaarpoq, taamaattumik tutsuiginassuseqartumik aningaasanut inatsisit ilusilersorneqarnera taanna unamminartuusimasoq oqaatigiinnassavara. Aamma siorna 2019-imi isumaqatigiissuteqarneq annertuumik pisussaaffiliinikuugami. Aaqqissuusseqqinneq nanginneqarpoq aamma aningaasarsiornikkut patajaatsumik ingerlatsinissaq qulakkeerniarsarivarput. Inuiaqatigiit imminnut napatilernissaat peqqinnissaqarfiup avatangiisitigut aningaasarsiornikkullu imminnut napatittumik ingerlanissaa pisariaqarpoq. Tamanna toqqammavigalugu tassa kissaatit sorpassuit piviusunngortinnissaat taanna ajornakusoorpoq. Pilersugassagut ukiuni aggersuni amerliartortussaapput. Aamma sulisinnaasut oqartarnitsitut aamma ikiliartorput, inunngortartut ikiliartornerat peqqutigalugu. Taassuma saniatigut inuiaqatigiinni unammilligassanik assigiinngitseqqissuarnik unammilligassaqarpugut peqqinnissaqarfiup isumaginninnerup ilinniartitaanerullu tungaatigut. Anguniakkat pingaarnersaat tikissagutsigit aningaasanik inatsimmi aningaasarsiornikkut soorunami sinneqartooruteqartumik piffissami missingersuusiorfiusumi piumasaqaataavoq. Aamma aningaasarsiornitta imminnut napatilernissaa anguniakkatta pingaarnersaraat, taamatullu aningaasarsiornikkut siuariartornissap qulakkeernissaa aamma anguniartariaqarpoq. Kisianni aamma sulilersitsiniaanermut ingerlatagut sulisinnaasut amerlisarnissaat nangittussaavoq. Taamatullu inuussutissarsiutinut ilinniartitaaneq aqqutigalugu ilinniakkamik naammassinnittartut amerlanerulernissaat qulakkeerniarparput taamatullu peqqinnissaqarfiup iluani aamma peqqinnerulernissarput ataatsimut isigalugu suliassaqarpugut annertuumik. Tamakkua tamarmik angussagutsigit piumasaqaataavoq suliassaqarfiit akimorlugit sulinissarput. Naalakkersuisoqarfiit assigiinngitsut pineqarpata kommunit namminersorlutillu oqartussat akornanni taakkulu ataaniittut aamma ingerlatsiviit suliassaqarfiit akimorlugit suleqatigiinnissaat pinngitsoorneqarsinnaanngilaq suliassagut anguniakkagullu piviusunngortissagutsigit. Aamma pinaveersaartitsineq annertuumik aningaasanut inatsimmi uani isumaqatigiissutigisatsinni aallaaviuvoq taamatullu sullissinerup pitsanngorsaaviginissaa naammassineqartartut amerlanerulernissaa qulakkeerniarlugu aamma iliuuseqarnerput ersersinniarsimagatsigu. Ineriartorneq ataqatigiissoq qulakkeerniarlugu aningaasanut inatsimmi ingerlatsinermut, sanaartornermut, taarsigassanullu oqimaaqatigiissitsinermi inerneri 16,1 millioniusussaapput. Taavalu ingerlatsinermut sanaartornermullu oqimaaqatigiissitsineq 2020-mut 6,6 millioner koruuniusussaalluni. Aappassaaneerinninnermi amigartoorfiuvoq aamma pingajussaaneerinninnissami taamaattumik aningaasanik oqimaaqatigiissitsinissamut nassaarniarnissarput taanna imaasiallaannaq pisinnaasimanngilaq taamaattumik oqimaaqatigiissitsiniarneq ataatsimut isigalugu ukioq siulleq sinneqartoorfiussooq aappaaguani annikinnerusumik sinneqartoorfioriarluni ingerlatsinermut sanaartornermullu oqimaaqatigiissitsigaanni 21-mi amigartoorfiussooq taava 22-mi sinneqartooruteqarfiulluni 23-mi amigartooruteqarfiulluni taamaasilluni ukiut taakku sisamat iluanni katillugit 1,7 million koruuninik sinneqartoornissarput pilersaarutaavoq. Anguniakkat pingaarnersiuinerlu tikikkutsigit meeqqat atuarfiat annertuumik sammivarput, tassanimi inuusuttuaqqat ilinniagaqalerniarlutik ingerlaqqittartut piginnaasaasa kivinnissaat pisariaqarpoq. Kisianni taanna pilersinnagu paaqqutarinniffiit atualinnginnermi paaqqinniffiit eqqarsaatigalugit perorsaasut tassani annertuumik ilinniarsimasut amigaatigineqarput, taamaattumik immikkut ittumik perorsaasunut tunngatillugu iliuuseqarnissaq aningaasanut inatsimmi aamma annertuumik sammineqarpoq. Ilinniartitaanermi meeqqat atuarfiat taavalu ilinniagaqaqqilerniarluni ikaarsaariarneq sammigatsigu meeqqat atuarfianni angusat pitsanngorsarnissaat taavalu ilinniagaqalerniartut pitsaanerusumik siunnersorneqarnissaat pillugu inuusuttuaqqat suliffeqarnatillu ilinniagaqanngitsut tassani akimmiffiat annerpaat ilaattut isigivarput taakkulu 2783, 2787 missaaniittut ornillugit suliaqalernissaq aningaasanut inatsimmi aamma immikkut sammineqarpoq. Taamatullu pisariaqartitsinermut naapertuunnerusumik ilinniartitaanerup aaqqissuunneqarnissaa sammivarput, taamaasillugu maannaana unitsitsisarneq ukkanneqarnerulissooq, taamatullu ilinniakkani assigiinngitsuni maannaannaq unitsitsisarneq aamma annertuumik eqqummaariffigineqalissalluni. Kultureqarnermut tunngasut tikikkutsigit atuakkiortunik tapiissutinik annertusaavugut, tassa atuakkiat nunatsinni oqaatsigut atorlugit naqinneqartartut pitsaassaasa qulakkeerniarnissaannut immikkut iliuuseqarpugut, taamatullu filmiliortarnermi aamma akileraartarnikkut periarfissat nunatsinni filmiliornermi suliat annertuut aamma ingerlassinnaaqqullugu akileraartarnikkut oqilisaassineq aningaasanut inatsimmi aamma aqqutissiuupparput. Inuussutissarsiornermi piorsaaneq ineriartortitsinerlu qiviarutsigu inuussutissarsiorneq unammilleqatigiinnermik, unammilleqatigiiffiunerusoq sinaakkuserniarlugu annertuumik iliuuseqalerpugut, tassami piginneqatigiiffinnut akileraartarnermi akileraarutit apparneqarnissaat ukiuni aggersuni aamma annertuumik aningaasaliiffigisussanngorparput, taannalu piffissami ukiuni sisamani tulliuttuni 162 millioninik akeqartussaavoq. Akileraarutit piginneqatigiiffinnut akileraarusiunneqartartut 5 procentinik appartinneqarnerani kinguneqartussaq. Taava avannaani Tunumilu misileraalluni aamma aalisarnermut aningaasaliissutit ilaneqarput. Taamatullu nukissiuteqarnikkut avatangiisitigullu nukissiutinik ataavartunik atuinerup annertusarnissaanut erngup nukinganik nukiliorfiit sanaartornissaannut pilersaarusiorneq ukkapparput, taamatullu Sisimiut Kangerlussuullu akornanni aqqusernup aamma piviusunngortinnissaa anguniarlugu pilersaarusiornermut aningaasaliissuteqarpugut, taamatullu illoqarfinni mikinerusuni nunaqarfinni isorliunerusunilu sanaartornermut iluarsartuussinermullu aamma aningaasaliissutit ilassuteqartillugit. Peqqinnissaqarfik isumaginninnerlu qiviarutsigit innuttaasut qitiutinneqarnerat tassani annertuumik sammivarput. Aamma peqqinnissaqarfik pillugu aningaasartuutit qulaajaaffiginerat massakkut ingerlaleruttortoq nangillugu ataatsimiititaliarsuarmik pilersitsinissarput isumaqatigiissutigaarput. Taassumalu peqqinnissaqarfiup iluani kiffartuussinerup pitsanngorsaaviginissaa siunissamilu pisariaqartinneqalerumaartussat pillugit pilersaarusiornermik aningaasat ullumikkut peqqinnissaqarfimmut atorneqartartut qanoq isilluta pitsaanerusumik atornissaat qulakkeerniarlugu ataatsimiititaliarsuup suliassaqassooq. Taamatullu peqqinnerusumik inooriaaseqarnerput pinaveersaartitsineq aamma annertuumik qitiutinneqassooq. Ilaqutariinnut politikki aamma nutarteriffigaarput, taamatullu inuiaqatigiinni ikiorneqarnissaminnik pisariaqartitsisut pillugit ornikkasuartartumik suleqatigiissitamik pilersitsisoqassooq. Taamatullu Tusaannga oqarasuaatikkut ammasarfiit sivitsorneqassallutik, taamatullu aamma oqaatsigut atorlugit saaffiginnittarfimmut saaffiginnissinnaaneq qulakkeerneqartussanngorluni. Ilanngullugu meeqqanut inuusuttuaqqanullu isumaginninnikkut ikiorneqarnissaminnik pisariaqartitsisunut aamma danskit naalakkersuisui suleqatigalugit annertuumik tassani suliat nukittorsaaffigineqarnissaat ingerlapparput. Pisortani allaffissornikkut ingerlatsini siorna annertuumik aaqqissuullugu aallartitarput isigalugu aaqqiissutit pisariinnerusut pilersaarusiornerullu pitsanngorsaavigineqarnissaa ilaatigut angorusupparput, sanaartugassat eqqarsaatigalugit, kisianni aamma kommunit missingersuusiortarneranni suleqatigiinnerup kinguneqartitsiffiunerunissaa angorusupparput, tassanilu sakkussat qarasaasiatigut annertuumik qulakkeerniarlugit aamma aningaasaliissuteqarpugut, taakku uterfigiumaarpagut. Taava imminut pilersorsinnaanerup annertusarnissaa nunallu immikkoortuisa tamarmik ineriartornermut aamma peqataanissaa qulakkeerniarlugu aningaasaliissutit aamma aqqutissiuunniarsarivagut, taamatullu digitaliusumik sullissinerup pitsanngorsaavigineqarnissaa aammalu pisariinnerulernissaa anguniarlugu suliniuteqarpugut. Aamma akiligassanut akiliisitsiniartarnermut tunngatillugu ilanngaassivik tassani annertuumik aamma aningaasaliissuteqarfigivarput, systemit sakkut atorneqartussat tassani eqqarsaatigalugit. Taava sulisunik avataaniit suliartortut kisiisa eqqarsaatiginagit, kisianni sulisinnaasut piginnaasaasa qaffassarneqarnissaat taamatullu ineqarnikkut politikkip aamma attanneqarsinnaasut qulakkeerniarnissaat taanna annertuumik sammivarput, taamatullu suliffeqarnikkut ikiorsiissutit aaqqissuunneqarnerat, pisortanit ikiorsiissutit ilanngullugit taavalu suliffeqarnikkut periusissiaq nutaaq aamma suliarivarput, taakkulu aqqutigalugit inuit suli amerlanerusut sulilersinneqarnissaat qulakkeerniarparput. Aamma utoqqaat utoqqalereersimagaluarlutik kisianni sulinissaminnut suli piginnaasaqartut kajumittullu sivisunerusumik sulinissaannut aamma kissaateqarneq taanna qulakkeerniarparput, taamatullu ineqarnikkut aamma allaffissornermi pitsaanerusumik aaqqissuussinerit anguniarsaraagut, minnerunngitsumillu sulinermut atatillugu ilanngaat aamma annertuumik aningaasanik malitseqartussaq 2020-miit atulersussanngorlugu eqqunneqalerpoq. Ilanngullugu aamma aningaasanik inatsimmi naalagaaffiup tapiissutigisartagai bloktilskudit annikillisarneqarnissaat aamma anguniarsaraarput, tassanilu aningaasartuutit aqunneqarneranni sakkut minnerunngitsumillu suliassaqarfiit akimorlugit pingaarnersiuineq qulakkeerniarlugu sakkut Namminersorlutik Oqartussani kommuninilu taakku pisariaqartinneqartut qulakkeerniarpagut. Taamatullu suliassat suli tigusimanngisagut pillugit aningaasatigut piginnaasaqalernissarput qulakkeerniarlugu naalagaaffimmiit aamma tigusassagut taakku annertusarlugit. Eqikkaassagutta siuariartorneq sulilersitsinissarlu eqqarsaatigalugit piginneqatigiiffinnik akileraarut appartinneqassooq, sulinermut atatillugu ilanngaat 2020-miit atuutilissooq, taavalu soraarnerussiaqarnissamut pensionit aamma sivisunerusumik sulisussanut naleqqussaaffigineqarput. Taamatullu ilinniartitaaneq qiliarutsigu maskinmesterinngorniarluni ilinniartitaaneq nutaaq eqqunneqartussanngorpoq. Taavani niuernermi ilinniarfimmi bachelorinngorniarluni ilinniakkat nutaat marluk eqqunneqartussanngorput. Taavalu peqqinnissamut ikiortinngorniarluni ilinniarneq eqqarsaatigalugu eqimattanik nutaanik aamma aningaasaliissuteqarpugut. Taamatullu inuussutissarsiornermi aningaasarsiorneq pillugu ilinniartitaanermut aamma immikkut aningaasaliissuteqarluta taakkulu tamarmik soorunami aningaasanik naleqarput. Kommunit ineriartornerat eqqarsaatigalugu periarfissaqalissooq Sisimiut Kangerlussuullu akornanni aqqusinniornissamut suliap suliniutip annertuup piareersarneranut aningaasalersuiffigineqarnissaanullu avataaniit aningaasalersuisussanik ilaatigut tapiissutinillu pissarsiornissatsinnut suliap aallartinnissaa. Taavalu illoqarfinni mikinerusuni nunaqarfinnut isorliunerusunullu sanaartugassanut aningaasaliissutit sinaakkutaat 15 millioner koruuninik aamma ilassuteqarfigaagut. Peqqinnissaqarfik tikereerparput allaffissornermi ilanngaassavik digitalinngorsaannerlu aamma taakku tusallattaareerpasio. Mittarfiit annertuut sanaartorneqartut taakku soorunami malitseqartussaapput illoqarfinni mikinerusuni Nanortalimmi, Narsami, Kangaatsiami, Qeqertarsuarmi, Qasigiannguani, Uummannami, Tasiilami Ittoqqortoormiunilu mittarfiit nutaat sanaartornissaannut aamma alloriarnerit aappaat aallartittussaassammat. Taava suliffeqarnermut periusissiat eqqarsaatigalugit inuusuttut ilinniagaqarsimanngitsut sulilersimanngitsullu sulilersinniarnissaannut ilinniagaqalernissaannullu iliuusissaq taanna annertuumik sammineqarpoq. Aamma isumaqatigiissuteqarnitsinni imerpalasunik najoqqaasarnermut tunngatillugu poortuutit pillugit nalunaarut aamma nutarterneqarnissaa oqariartuutigivarput. atuisut tassani qinigassaasa annertusarneqarnissaat anguniarlugu aammalu avatangiisit illersorneqarnerat qulakkeerniarlugu uiaasat imeruagassat utertinneqartarnerani systemimik aamma pitsaasumik eqqussinissarput aqqutissiuunniarlugu. Taava 2020-mi aamma Inatsisartut ukiakkut ataatsimiinnissaannut eqqagassalerisannermi nuna tamakkerlugu pilersaarutip malitseqartinneqarnissaa aammalu erngup nukinganut nukiliornissamut pilersaarutip annertuup malitseqartinneqarnissaa aamma uterfigiumaarparput taamatullu aaqqiissutit ataatsimoorussat qulakkeerniarnissaat tassani anguniartussaassallutigu. Tamakkuupput aningaasanut inatsimmi pingaarnertut isumaqatigiissuteqarnitsinni sammisagut aamma apeqquteqarnissassinnik periarfissaqartussaagassi uani isumaqatigiissuteqarnissatsinni tunuliaqutsiisut aamma siuttui oqaaseqarnissaannik periarfissikkusuppakka aamma apeqquteqarnissarsi taanna uterfigiumaaratsigu immaqa Kimmilu Nivilu aamma oqaaseqarusussammata oqaasissaannik periarfissaat ammaarpakka. Qujanaq. Aningaasaqarnermut inatsisissaq taanna 2020-moortoq soorunami pissanganartupilussuusimavoq. Aallartippugut, Qeqertaaq oqariartuutigineqartoq suminngaanniit milliard affaa amigaateqassuusi. Kikkut issiaannassagami akisussaassuarmik ingerlatsissagutta soorunami issiaannanngilaq. Iliuuseqarnissarput ujartorparput. Naak suaartarteqagaluartoq tassa nunarput aningaasaqarnikkut ajalusuulerpoq. Mittarfissuarnut tunngatillugu akissaqanngilasi. Tamakku suliat annertuunut akissaqanngilasi. Nunarput ajalusoortissorussi. Malinnaasut soorunami paasereernikuuaat aningaasat inatsit assigiinngitsut aqqutigalugit mittarfissuarnut tunngatillugu aningaasanik immikkoortitereernikuuvoq, uninngasuutiginikuuvoq, aningaasarpaalu. Aamma qanittukkut milliardit tungaanut akilerneqarpoq. Sulili aningaasanik tigummiarluta. Taamaammat nunarput aningaasaqarnikkut ajalusooqqajanngilaq. Kisianni aningaasartuutigut aammalu siunnerfigut assigiinngitsut naleqarput, taamaammat oqimaqatigiissinnissaa taanna unammilligassaq imaannaatigut. Partiit ataasiakkaat ingersuarmi siunnersuuteqaraangata aningaasaqarnermut inatsisissaq aamma talluartarpoq. Kingornaqaraangamik suliassat assigiinngitsut. Taamaattorli naalakkersuisooqatigiit tassa Nunatta Qitornai Siumut taava partiit peqataasut Demokraatit ingippugut siunnerfigut taakku assigiinngitsut qulaariarniarlugit. Aamma oqarsinnaavunga anguniakkagut tamatta assigiikanneq. Nunarput siuariartornissaa, ilinniagaqassuseq qaffassarneqarnissaa, inuit ataasiakkaat nammineerilernissaat, ineqartinneqarnissaat, allarpassuillu atugassaritat maani nunatsinni aaqqissornissaat. Aporfinnik nakkarfissanik pilersitsinniarpugut. Ineriartornermik pilersitsiniarpugut, aamma akisussaassuarmik ingerlatsiniarluta taanna. Uani aningaasaqarnermut inatsisissami massakkut atsigilakkatsinni takuneqarsinnaavoq. Soorunami ilaqarpoq mamaatsoortussanik assigiinngitsut qiviarsinnaavagut, immitsinnut peqqinnерилернissarput, immitsinnut paarilernerilernissaarput aalluttariaqarparput. Taamaanngippat peqqinnissaqarfimmik aningaasartuutigut siunissami aamma qaffakkaluttuinnassapput. Inuusuttut atugassaritai qanoruna ilillugu pitsanngorsarsinnaavagut, Vittu oqaatigivaa inuusuttut 2787 massakkut ilinniagaqanngillat, isertagaqanngillat, taakkua qanittut periarfissinneqarnissaat taanna ujartorsimavoq. Sulinermut ilanngaat aqqutigalugu. Aamma inuit ataasiakkaat annikitsumik akinnattumik isertagallit taanna iluaqutigiissaassavaat. Sanaartugassat assigiinngitsut siunissami taakkua aamma eqqartorpagut. Aamma kommunit tassani soorunami akisussaaqataapput suunukua kommunimut ataasiakkaanut sanaartugassat kivinneqarsinnaasut massakkorpiaq kivissinnaagaat aamma suunuku aningaasarsiorneqarsimasut. Uanga aamma oqaatigisinnaavarput periarfissat assigiinngitsut iluanni uagut oqarpugut attaveqaat tungaatigut uagut aaqqissuigitta taava alloriarneq annertuumik pilersassinnaassavagut. Taamaammat mittarfissuarnut tunngatillugu taanna attannikuuarput aammalu suliaq aallartisarneqareerluni. Tullinnguuppoq Vittu oqarneratut mittarfissat mikinerit inoqarfinni allani arfineq-marlunni taakkua qanittut naammassineqarsinnaanissaat sulisitigissaassavarput. Inuussutissarsiorneq taamaalilluni aamma inerisarneqarsinnaassavarput sumiiffinni taakkunani. Saniatigut sulinermi ilanngaat, sulinermi ilanngaat pereeratsigit inuussutissarsiortut aamma selskabinut tunngatillugu qanittut selskabsskatti nalilersorsimavarput apparsaritsigit immaqa orniginartinneqarsinnaassavarput nunap salinerisatsinninngaanniit maani nunatsinni selskabilersivillugu. Taannalu massakkut ujartorlugu misilipparput. Utoqqaat ippassarmikkut oqallisigineqaqaat fallittarfimmi, kisianni oqarsinnaavunga naalakkersuisooqatigiit isumaqatigiissutaat qimerlooraanni utoqqaat sulisinnaassillit taakkua qanillitta sivisunerusumik sulisinnaanissappat utoqqalinersiartut ilanngaatiginngikkaluarlugu. Taanna suliaq ingerlapparput. Taava tullinnguuppoq uani utoqqaat utoqqalinersiaqaannartut allamik isertagaqanngitsut taakku qanittut pitsanngorsaavigineqarnissaat. Taanna alloriarneq tullinnguuppoq aamma tassani isumaginninnermi naalakkersuisoq sulilerneqareernikuuvoq. Tassami massakkut qaffaannarsimasuugutsigit 2011-kkuni pisimasut utersaarfigiinnassavagut, tassani 1000 koruuninik qaffaaseqarmat qaffaaseqarmat ineqarnermut tamakkua tapit allaat annaavaat. Taakkuuku pinaveersaartinniarneqartut aamma qulaajagassat assigiinngitsut kalluagassat assigiinngitsut tapinut tunngatillugu taakkua qimerloorluarlugit aaqqiivigineqarnissaat taanna tullinnguuppoq. Iserliinerusut eqqarsaatigalugit tassa siunniunneqarpoq uani sanaartornikkut arlaat sillimasunik aningaasanik immikkoortissaqassasoq sumiiffinni ataasiakkaani, taava takusinnaalissavarput aningaasanik immikkoortissaqartoq. Taava sanaartornermut assigiinngitsunik tassa kommunit takorluuisariaqassapput. Kommunit peqatigalugit assigiinngitsut aamma tassani ineriartorneq ingerlanneqartussaammat. Peqqinnissaqarfik aaqqissuussaanera aamma qimerloorneqarpoq, tassami ersarissumik oqariartuutigineqarami massakkut allaffissornikkut aningaasat qassimmitaava uterneqarpat qulaajaaseqaleruttorpoq. Tassami sulisinnaassasoq peqqinnissaqarfimmi assaat atugassat tassani siunertanik aalajangersimasumik atorneqartarnissaat tassani siunniunneqarpoq, tassa napparsimasunut katsorsagassanut atorneqartussaassapput, allaffissornikkut annertuumik takanani aamma aningaasat atorneqarpata. Taamaammat tassani aamma nalilersuineq ingerlanneqaruttorpoq. Ukiut arlalinni naalakkersuisooqatigiit aamma isumaqatigiissuteqartut qiviaratsigit Sisimiut Kangerlussuup akornanni aqqusineq aamma eqqartorneqarpoq. Vittu ersarissalerpaa tassani kommunit peqatigalugit qulaajaaseqarnissaa taanna sukumiisumik taavali avataaninngaanniit aningaasalersorneqarsinnaanissaa taanna ujartorneqarpoq. Inuusuttut pisariaqartippagut, taamaammat Vittu aamma taakkua taavai 2787 pisariaqartippagut. Assaat sulisinnaasut tamaviisa maani nunatsinni pisariaqartippagut. Taamaammat meeqqat atoruuffianni aamma ilinniarnermut tunngatillugu ilinniarfinnut toqqaannaq ikaarsaartarnissaat taanna sulisitiginissaa aamma naalakkersuisut aalluppaat. Meeqqat atoruuffianninngaanniit suli ikaarsaariarpata taassuma sioqqullugu meeqqat atoruuffianni suli aamma kinatik perorsaasut annertuupilussuarmik eqqartorneqarpoq. Aamma partiit tapertaasuminngaanniit annertuupilussuarmik tassani toortaapput arlaatigut aaqqiissutissamut tunngatillugu iliuuseqartariaqartoq. Aamma Inatsisartut tamanna eqqartornikuuaat, kisianni nuannaarutigaara massakkut uani aamma isumaqatigiissutitsinni taanna ilanngunneqarmat. Oqimaaqatigiit massakkut Vittu takutippaa, tassa 300.000-inik sinneqartoornissarput 2023 oqariartuutigineqarpoq. Taamaammat suliaq imaannaanngitsoq milliard affaaninngaanniit susimanngitsuugutta massakkut tassa angusarpoq. Tikkoorterisoqarsinnaaqaaq, soorlu imaaliinngilasi, soorlu imaaliinngilasi, partiit allat taamaassaqqaarput. Aamma naatsorsuutigaara tamanna. Kisianni pissanganassaqaaq aningaasaqarnermut inatsisissami sisamanngorpat pingajussaaneerneqalerpoq qanoq taasissoqassanersoq. Pigissaaqataasariaqarpugut tassa imatut paasillugu. Assigiinngitsunik ipoorteriitta aaqqiissutissanik assigiinngitsunik aamma periarfissaqartarpoq. Aamma tikkiissoqarsinnaavoq. Aningaasaqarnermut inatsisissaq suliarineqaraangami immikkoortut ataasiakkaat saqitsaateqarsimagaanni taakkua immikkut taasitigineqartarput. Taamaammat taasinerpassiit pisarput. Taava naggataarutaasumik, inaarutaasumik aningaasaqarnermut inatsisissaq tamakkiisoq taasitigineqartarpoq. Neriuppunga partiit tamarmik tamanna eqqarsaatigilluarumaaraat. Uani akuerseqataallutik. Aqqutaani isumaqatiginngisatik taasiffigisinnaavaat. Sooq taamatut oqarnersunga aamma issiliarusuppara. Tassami kommuninut bloktilskud taanna pisariaqartinneqarpoq. Peqqinnissaqarfik ingerlanneqarnissaa taanna pisariaqartinneqarpoq. Suut kommunini taanna bloktilskud ingerlassava? Meeqqat atuarfiit allallu ingerlassammata. Tassa taakku pingaartut. Taamaammat poortua taanna tamakkiisoq akuersigaanni pulluarnerpaasarpoq. Kisianni partiit ataasiakkaat namminneq tamanna isummerfigiumaarpaat. Uagut qaannarusuppunga naalakkersuisooqatigiinni aamma partiit tamakkiisumik uagut akisussaassulimmik ingerlatsiniaratta taaseqataassaqaarpugut aamma siunnerfiit ukua naaperiutigineqarput aamma eqqartorneqarnikuupput gruppini aamma grupperujussuarmi. Taamaammat uagut qilanaaqaagut. Taama oqaaseqarlunga aamma uanga qilanaarpunga arlaannik apeqqutinik takkuttoqarnissaanut. Qujanaq. Oqaluttuarisaannarmi politikkikkut pisut ulluni makkunani ukiunilu kingullerni angisoorujorujussuit suliarineqarput. Politikkikkut imaannaanngilaq peqataalluni taama angitigisuni suliani sinaakkusersueqataalluni. Nuannerpoq peqataanerput. Nuannerpoq aamma tutsuiginartumik toqqissisimanartumillu politikkimi taama angitigisuni suliaqarnitsinni inuiaqatigiinnut pingaartissilluta sinaakkutinik pitsaasunik suliaqarneq. Aamma oqaatigerusuppara ukua politikkimi anguniakkat mittarfissuarnut tunngasut, inuit atugaannut tunngasut suliaritillugit pingaartittuaannarsimavarput tungitsinninngaanniit sinaakkutinik sananerput. Aamma inuiaqatigiinnut suaarutigissallugu taakkuummata sinaakkutinik atuisussat aamma aalajangiisussat qanoq inuiaqatigiinni siuariartornissaq isikkoqassanersoq. Imatut oqaatigalugu uani inimi kananilu inersuarmi suliarivarput sinaakkutit qanoq isikkoqassanersut. Uanilu pingaarnerpaatut qitiutissimavarput inuiaqatigiit inuillu ataasiakkaat taakkuupput iliuuseqarnermikkut qanoq nunarput ingerlariaqqissanersoq aalajangiisuunerpaasussaq. Akisussaaffik annertunerpaaq inuiaqatigiinniit arsaarinnissutiginagu kisianni sinaakkuserlugu pitsaasumik inuit ataasiakkaarlutik imminut napatissinnaanerunissaat taanna qitiutissimavarput. Suna tamarmi ataqatigiippoq. Taamaammat pingaartissimavarput annertoorujussuarmik siullertut taasassatut pingaartutut suliffeqarfissuit, suliffiit, tassa namminersortut, maani nunami suliffiutillit, taakkua atugassaat pitsanngoriaateqarnissaat. Taakkuummata suliffinnik pilersitsisussat. Taamaalilluta angajoqqaat pitsaasunik suliffeqarnissaat aamma ineriartorfiusunik suliffeqarnissaat qulakkeersinnaavarput. Kisianni aamma pingaartissimavarput angajoqqaat toqqissilluta suliniarutta pingaaruteqarluinnarpoq meeqqagut pitsaasumik aamma qimatsiffissaqarfissaat. Tassalu taakkuupput meeqqerisut ulluinnarni sulinitsinni meeqqat toqqissisimasumik aammalu immersorluarlugit paaqqinnittussat. Taakkulu aamma assorujussuaq ilungersuutigisimavavut. Taamatut oqareerlunga uku taakkartukkakka meeqqerisut taakkuupput aamma inuiaqatigiinni toqqissisimasumik ilinniartitaanermi ingerlariaqqissagutta ilinniartitaanerlu qaffassagutsigu aalajangiisorujussuusussaasut. Politikkikkut aalassannerit annertupput aamma annertussapput. Tupinnanngilaq suliat taama angitigisut ingerlanneqarmata aalassattoqartaqattaassaaq. Kisianni uagut aalajangernikuuvugut sapiissuseqarnerput taanna attallugu politikkimi aalajangernissaq angisuut qunusuiffigalugit aalajangeeqataaffiginiarlugit takusinnaagatsigu taakkuusut inuiaqatigiinni siuariartitsisussat ukiuni tulliuttuni. Aalajangiisuunerpaarpaasussaapput taakku siunissarput qanoq isikkoqassanersoq. Taamaattumik nuannaarutigivara sakkortugaluaqisoq maani issianeq qimunnikuugaluaqaluta nuannaarutigivara assorujussuaq uku angutit saninniittut peqatigalugit sapiissuseqarnermi immaqa aallaaveqarnerpaasumik tatigaluta immitsinnut taama angitigisunik politikkikkut oqariartuutinik aalajangersaasimagatta aamma sinaakkutit taama angitigisut sakkortutigisullu suliarissallugit imaannaanngitsorsuusimavoq. Taamaattumik iluatsillugu una qujarusuppunga immitsinnut tapersersoqatigiissimanerput sinaakkutinillu taama pitsaatigisunik periarfissiinerput inuiaqatigiinni nuannaarutigaara. Naatsumik oqaaseqarlunga taamatut qujan. kalaallisut qallunaatullu tigussavasi. Sius amerlavaassuunga. Annulin atsuungan sikkitannartu. Takinermulluunniit aamma inulia. Peqqissaarniartarnermi imminut piffissaajartoq. Aamma sillugu tamatta pivoq. Taava filmi aallartitassarput piareerpoq. Apeqquteqarnissassinnut periarfissaqarpusi minutsialunnik Naalakkersuisut aamma ataatsimiingajalivikkami Inatsisartullu aqqanermi ataatsimiilertussaallutik, kisianni apeqquteqarnissamut periarfissaqarpoq takanna. Illuatungiliuttut siumoortumik nalunaarutigereerpaat namminnerooq aningaasanut inatsimmut peqataaniaratik. Taamaakkaluartoq kaammattuivusi peqataaqqullugit aalajangiinermi inaarutaasumik. Qanoq immissinnut ungasitigigassi, qupparsuarmik pilersitsisoqarpa illuatungiliuttut naalakkersuisooqatigiit tapersersortaasatut akornanni? Qanoq aaqqeriarneqassava? Isumaqarpunga taamaalinerani partiit kiffaanngissuseqarnerat kinaassusaallu taanna nammineq akisussaaffigigaat. Isumaqatigiinniarnitsinni uagut sapinngisamik piviusorsiortumik isumaqatigiinniarnerput taanna ingerlannikuuarput aamma piumasaqaatitaqarpoq, tassanilu partiit assigiinngitsut naalakkersuisunut apuussaat amigaataasimapput, taannarpiarlu peqqutigalugu isumaqatigiissuteqarnissamut periarfissaq immaqa mattussimavaat taamaasillugu. Piviusorsiortumik oqaloqatigineqarusussimagutta periarfissaq ammatinneqarpoq killissaa tikillugu. Aamma kissaatiginarsimagaluaqaaq taanna isumaqatigiissuteqarnissaq silittumik. Kisianni siorna 2019-imut aningaasanut inatsimmik isumaqatigiissuteqarnitsinni aaqqissuussinerpassuit assigiinngitsut partiit atsioqatigiinnermi peqataasut peqatigalugit inatsisissanik malittaat ilanngaassivimmut tunngasut suliffeqarnermut atatillugu ilanngaatip eqqunneqarnissaa ilaalu ilanngullugit tamakkorpassuit suliat peqataaffigineqarsimasut partiini tallimanit ajoraluartumik maanaannaq kipitinneqarput. Nassuiaatitaqanngitsumik kisiannili akerliunermut sangutinneqarsimanera taanna maluginiaannarpara tassuunakkullu isumaqatigiissuteqarnissamut qanoq piviusorsiortiginersoq takujuminaatsissimaqaara 2019-imi aningaasanut inatsisip isumaqatigiissutigineqarnerata malittaanik iliuuserpassuit aallartinneqartut taakku peqataaffigeriarlugit nuanniitsortai oqimaatsut aalajangigassat tikinneqartullu tunuartertoqarmat. Taannartaa Inuit Ataqatigiinnut Atassummullu isumaqarpunga apeqqutigissallugu pissusissamisoornerusoq, taamaattumik unerisimaffigiinnarnagu nassuerutiginnassavara piumasaqaatit sakkortupput aningaasanik inatsimmi peqataanissamut, tassami aaqqissuussinerit siorna illinilersorneqartut taakku malitsissaat ukioq manna aappaagu ukiuni tulliuttuni aamma pisussat tamarmik nuannersuinnaanngillat. Nammatassaqarput annertuumik aamma pitsanngorsaanissamik aningaasallu atorneqarnerisa qanoq innissaanut piumasaqarfiulluta, taamaattumik uani nuannersuinnaanngillat ornitagut, aningaasarsiornerput pitsaavoq kisianni pitsaanera atorluagassaavoq ikaarsaariarnissamut qanoq isilluta aningaasat atorneqarneri isumatunerusumik atorsinnaanerinut aaqqissuusseqqinnissamut. Taakkulu oqallisigineqarnikuupput ukiuni arlalissuarni malitsissaalu taakku aatsaat suliarineqaleruttorlutik. Uani Vittu tamangajaasa tassa tikitereerpaa, kisianni tassa tigooruppara. Toqquinnamik ingerlasinnaanngilagut aamma assumoorfissaqassooq tamakku aalajangiisoq annertuumik. Mittarfissuup tunngatillugu soorunami taanna aamma sumut pallinneq ingerlavoq. Taamaattoq suli aallartereerpoq. Ullorminngaanniit ullormut naalakkersuisooqatigiit isumaqatigiissutaanniittoq, aamma anguniakkammiittoq mittarfissuarnut sanaartorneq itigartitsineq. Qigangatigut partiiqatigiit, tassami partiit ataasiakkaat taanna itigartitsineqarpoq. Uffa naalakkersuisooqatigiit isumaqatigiissutaanni. Taamaammat sulianik annertuuneq aalajangiisoqartissallugu. Taava qimaasarneq, uagut oqarpugut qimaasarneq, oqaaseq taanna atorlugu, taanna tulluanngilaq. Inuiaqatigiit ukua Siumut aallartinniarigut, akisussaassuseq immikkut iliuuseqarniarpugut, akeqarput aalajangikkagut taakku, aamma atseernikuusagut taakku ataqqillugit, neriuppunga taanna ingerlatittarumaartoq. Taamaammat uanga nuannaarutigaara ukua issiaqatikka akisussaassuseq immikkut taamatut aalajangiisimaneq atseerneq attattaraat. Tassa akisussaassuseq ingerlatsineq. Qujageqqusaarluta maani issiasinnaanngilaq. Nunarput una siuariartortinniaripput. Aamma unammilligassat assigiinngitsorpassuupput. Unammilligassat assigiinngitsut ajornartorsiutinik pilersitsissanngillat. Anillariarfissanniit nassaartariaqarpugut aaqqiiniarluta. Uninngaannarsinnaanngilagut. Kassaalu. Ja. Ukiuni kingullerni una takornariaqarneq aatsitassarsiornerput annertungaatsiartumik aamma eqqartorneqartarmata aamma aningaasanut inatsimmut. Ukioq manna uani saqqummiinermi toqqaannartumik taaneqannginnerat maqaasilaarakku taakkununnga qanoq inissippisi? Takornariaqarneq 2020 annertuumik ukkattussaavarput. Tassami takornariaqarneq pillugu periusissiaq upernaakkut 2020 Inatsisartut nutaamik naliliiffigisussaavaat. Naatsorsuutigaarput aamma 2020 takornarianut sinaakkutit ataatsimoortumik nalilersuiffigineqarnissaat. Aatsitassat ajoraluartumik tassa takuneqarsinnaasutut amigaataapput. Aamma suliniutit annertuut utaqqisagut immaqa utaqqikatattutut oqaatigineqarsinnaavugut suliniutit kuannersuarnut Killavaat Alannguannut Citronen Fjordimi suliniutit allarpassuillu timitalerneqarnissaannut utaqqikatappugut. Taamaattumik uani annertuumik alloriarnissatsinnut oqartussaaffiit danskit naalagaaffianninngaanniit tigusassagut pillugit aningaasat suminngaanniit aaneqarnissaannut utaqqivugut aatsitassaninngaanniillu annertuumik aningaasat sulinermut toqqammaviliisussat utaqqivagut. Kisianni utaqqiinnarnagit suliffeqarnikkut piginnaanngorsaaneq aallupparput aatsitassarsiorneq nalunagu annertuumik aamma alloriarfiulerumaartoq neriuutigalugu Kujataaniippat Avannaarpiarsuaniippat Kitaaniluunniit Tunumilu. Taamaattumik sulisinnaasut tassuunakkut piginnaanngorsarneqarnerat avataaniit sulisussanik tikittoqariataarnissaanut periusissat oqaannerusut aamma utaqqinagu suliassaq takkunnissaa sillimmartaarnerput ingerlapparput. Aap. Takornariaqarnermut tunngatillugu sumiippa? Massakkut alloriarnerujussuaq ataaseq aallartereerparput. Mittarfissiviit aallartippugut. Isaaffissat aaqqissorneqarnissaat. Taamaammat ukiut tulliit sisamat takornariaqarnermut tunngatillugu suliaqartut soorunami kaammattussavagut iliuuseqaqqullugit. Aamma taanna takuneqalereersinnaavoq. Ingerlaannaq taakku suliat aallartisarlugit malinnaasoqarsimavoq, hotelit sanaartorneqalersimapput, maaniinnaanngitsoq aamma sinerissami sumiiffinni ataasiakkaani. Taamaammat piareersarnissarput ukiut tulliit sisamani avaqqussinnaanngilarput. Isiginnaartuinnassanngilagut, pisussaaffeqarpugut tamatta arlaatigut iliuuseqassalluta. Taamaammat taakku inuusuttut 2787 aamma periarfissaanik akuutinnissaanut ujartuisariaqarpugut. Aamma sukkanerusumik meeqqat atuarfianinngaanniit toqqaannarnerusumik uunga angusaqartarnissaat, tassa ilinniarfinnut assigiinngitsunik toqqaannartalernissaat taanna annertusartariaqarpoq. Meeqqallu atuarfianni karakterit arlaatigut aamma qaffassarneqarnissaat sulissutigisariaqarlugu. Taamaammat pingaartupilussuuvoq suli meeqqat atuarfianni isertinnagit aamma pitsaasumik inissereernissaat meerartatta. Taamaammat sukataarinneqartupilussuuvoq taakkua isumaginninnermut tunngatillugu suliaqartut. Avaqqussinnaanngilarput aningaasarsiorfissat tassa sukarsuit ilagiissaassavagut takornariaqarneq. Aatsitassarsiorneq aamma. Taava nammineq iliuuseqartariaqarpugut. Pisortat inuit ataasiakkaarlugit tasiorlugit orniguttassanngillat taakku. Naamik, nammineq taama takusariaqarparput. Suunuku uanga inuttut qanoruna ittunik periarfissinneqartigu. Taava assigiinngitsut, inatsit assigiinngitsut aqqutigalugit, sinaakkutit assigiinngitsut aqqutigalugit iliuuseqartoqarsinnaavoq. Naalagaaffik aamma peqatigalugu massakkut aningaasaliinikuuvoq vinterimi 220 millioner. Takornariaqarnermut tunngatillugu inerisaanissamut. Arlaatigut takorluugaqaratta inerisaanissamut tunngatillugu tassani periarfissaq takanna. Ila. Taanna atorluartariaqarpoq. Sapinngilagut uagut nunarput nittarsaatissagutsigit. Taava kikkut nittarsaatissavaat. Nunat allamiut. Imaluunniit kalaallit. Uanga nalunngilara kina saaffigissanerlugu. Kalaaleq oqaluttuassartaa amerlanerussaaq. Taamaammat arlaatigut ikiorserneqarnissaat periarfissallu taakkua sinaakkutit iluanni atorluarsinnaanissaat taanna ujartortariaqarpoq. Taannalu ukiut tulliit sisamat ingerlatissaassaaq. Uteqqinngikkaluarlugit ilama oqaatiginnarusuppara sinaakkutit aatsaannguaq oqaatigisakka sinaakkutit inississuuppagut. Inuiaqatigiinni oqaluttuarisaanermi aatsaat taama periarfissat pitsaatigisut, periarfissat pitsaatigisut politikkikkut taama angitigisut inuiaqatigiinnut tunniunneqarnialerput. Apeqqutaaginnalerpoq inuiaqatigiit qanoq atorluarusutsiginersut. Angisoorujorujorujussuit turistilerisut takoreerpaat inuiaqatigiinni Kalaallit Nunaannilu periarfissat suut taama kusanartigisut ammarnialertut. Taava apeqqutaaginnalerpoq uagut inuiaqatigiittut nammineersinnaanitsinnut, aallarnisaasinnaanitsinnut pitsaasunik sinaakkutinik ikkussuivugut. Meeqqerineqarnermi allaat angajoqqaat nukittunerulersinnaanerat qanoq perorsaanermikkut aamma eqqartorparput. Unarpiaq anguniarlugu inuit nammineerlutik pilersitsisinnaanerat annertusarusullugu ukiuni tulliuttuni. Taamaammat apeqqutaasorujorujuuvoq inuiaqatigiit namminersortuaqqat, namminersorlut angisuut suliffeqarfissuillu qanoq atorluarusutsiginersut. Tassanilu soorunalimi kissaatigeqaara nunaqavissut piareersarluassasut turisterpassuarnik tikittoqarnissaanut qanoq atorluaasinnaanerput taanna eqqarsaatigalugu. Aap, aatsaat minuttorpara. Takornariaqarnermut tunngatillugu pilersaarutit tassa suliarineqartussaavoq. Kisianni aamma takornarissat ataasiakkaat apersorneqartarsimapput suut takusarsimavisigit maani nunatsinni, suut aporfittut isigivisigit eqqakkat maaniinnarmut tunngatillugu eqqagarpassuit taakkua. Taamaammat suliffissanik aamma tassani pilersitseqarsinnaavoq saliinermi. Aamma eqqakkanik tunngatillugu iliuuseqarnissarput avaqqussinnaanngilaq. Kommunilu, kommunit ulluinnarni tamanna suliassaraat. Taamaammat uani kommunit aamma kattullutik ikuallaavinik tunngatillugu annertuunik marlunnik sanaartorniarput. Saniatigut uuliakkut aamma ikuallaavinik pilersitsiniarput. Saliinerlu ingerlanniarlugu imeqarfinni 74-iusut. Taanna avaqqussinnaanngilarput. Kisianni Kisianni takornarissat kisimik eqqarsaatigiinnarnagit. Uagut nunaqavissut aamma ulluinnarni tamakkua isuuterput. Nalinginnaasut taama akuersaarlugit. Taamaatsissaanngilagut. Nunarput asagitsigit aamma iliuuseqarfigisariaqarparput. Eqqiluisaartariaqarpugut. Kinguaatsinnut taamaallaat attartugariarput taanna eqqaamassavarput. Thomas Wagner. Tak. Et af de helt store emner i den offentlige debat det seneste års tid har jo været det sociale område. Her har Danmark bevilget noget hjælp, og der kommer måske noget mere, og der står forskellige beløb ved de fokuspunkter, I har her i fremlæggelsen. Men hvor har I konkret prioriteret det sociale område i finansloven for næste år? Siullermik isumaqatigiissutitsinni pinaveersaartitsineq, inooriaatsit aallaavianni nappaatit taavalu peqqissuserput qitiupput isumaqatigiissuteqarnermi. Siorna annertoorujussuarmik isumaginninnikkut inooqatigiinnermut ajornartorsiutit sorlai, tassalu peqqinngitsumik inuuneqarnerput, kinguaassiuutigut atornerluisarneq, imigassamik ikiaroornartumik ajornartorsiuteqarnermut iliuuserisat aallunneqartut ingerlanneqarput. Taakkua suliniutit ingerlapput, kisianni isumaginninnerup tungaatigut meeqqat pisinnaatitaaffiinut malitseqartumik piginnaanngorsaaneq, isumaginnittut pitakuut atugarisaannik pitsanngorsaaneq, sinaakkuseeqataasussaavoq meeqqat toqqissisimasumik inuuneqarnissaannut, taamatullu pinaveersaartitsinermi saaffiginnittarfiat annertusaaffigineqarput, taamaattumik suliniutit ukioq mannaanna ingerlanneqartut pineqanngillat, kisiannili ukiuni sisamani tallimani kingullerni ukkanneqartut piorsaaffigineqarnerat tassani ataatsimut isigisariaqarpoq. Aamma suliat pitsaasumik kinguneqariartortut takusinnaavugut, kisianni saqqummiinitsinni oqarpugut suliassaqarfiit akimorlugit kommunit Namminersorlutik Oqartussat akornanni suleqatigiinneq, Namminersorlutik Oqartussat pisortaqarfiisa akornanni suleqatigiinneq, innuttaasut kattuffiit suleqatigiinnerat, naalagaaffiullu suleqatigiinnera, tassani pineqarpoq suliassaqarfiit akimorlugit suliniutit iluatsissappata annertusaasoqartariaqartoq. Tassunga atatillugu aamma oqaatigerusuppara inittutissimasarput pingaartilluinnarpullu pikkoriffigileriartugarput, tassa ilaqutariit ataatsimut qiviassalluni. Politikkimi inikippallaarsimapput ilaqutariit nukittuut qanoq pilersinnissaannik oqallittarneq. Piffissarlu kingulleq pingaartikkaluttuinnarpoq tassaavoq socialimi artorsaatit pileraangata aallaaveqakkajummata ilaqutariinni nukittorsagassaat. Meerarpassuit atugarluutaat ilaqutariinni ingerlanerliornermi aallaaveqarmata pingaartilluinnaqqissaarsimavarput familiepolitikki, tassa ilaqutariinnik qanoq nukittorsaanissaq aqqutissiuutissallugu politikkikkut. Taanna oqittuinnaanngilaq, ilaqutariit nunatsinni piusut aamma inuttut pisinnaatitaaffii kalluarneqannginnissaat taanna pingaartittorujussuuarput. Taamaakkaluartoq ilaqutariit ataatsimoortillugit katsorsaasarnerit taakku politikkikkut eqqarsartaaseq nikisikkiartuaarpagut aammalu siunissami isumalluarfigaara ilaqutariit ataatsimoortillugit katsorsaasarnerit nukittorsaanerillu ingerlanneqalissammata. Ullumikkut akueriuminaatsorujorujussuit børnehjemmit amerligaluttuinnarnerit allallu taakku killissatit tikittariaqarpaat, inuiaqatigiit akisussaaffimmi tigusisariaqarpugut meeqqanik pilersitsisimagutta aamma uaguusariaqarpoq toqqissisimasumik perorsaasut. Tassanilu isumaqarpunga socialimi iliuutsit annersarissagaat tassa ilaqutariinni nukittorsaaneq. Aap, qujanaq. Kommunit Namminersorlutillu Oqartussat akornanni suleqatigiinnerup annertusarneqarnissaa qarasaasiatiguinnaasimaniarpasinngilaq. Tassami suliassaqarfiit akimorlugit ilimasaarigusi annertusaasoqassasoq kommunit namminersorlutillu oqartussat akornanni, qanoq tassami kommunit oqartussaaffinnik annginerusunik tunerusunneqartarput, aningaasartai malinnaatinneqarnersut kommuni qulartarput. Qanoq suleqatigiinneq ittoq Naalakkersuisuninngaanniit kommuninut isumaqatigiissuteqarfigissutigivisigit? Ukiumoortumik bloktilskudinik annertussilerikkanik sinaakkusarneqartarput kommunit. Taakkulu aningaasartaqarput 1,5 milliard missarpiaanni inatsisit malitsigisaannik kommunit innuttaasunik sullissinissaminnut sinaakkutaat. Kommunit taakku saniatigut politikkerput peqqutigalugu akileraarutitigut isertitat amerliartortut takusinnaavagut ukiuni siuliini sanilliullugu, taamaasilluni aningaasarsiorneq kommunit naatsorsuutigisaanni sukkanerusumik ingerlavoq. Taannalu aamma nassuerutigalugu kommuninut sinaakkutissanik atugassiisoqarnikuuvoq. Namminersorlutik Oqartussat iluminni annertuumik sipaarniuteqarfiusunik annikinnerusumik kommunit piumaffigineqarlutik. Namminersorlutik Oqartussat ataanni sipaarniarneq annertoorujorujussuaq ingerlavoq, siorna aningaasanut inatsimmi sinaakkusiunneqartut malitsigisaannik, taannalu nanginneqarpoq 2020-mi. Taamaattumik uani kommuninut atugassaritinneqartut uagut nammineq atugassarisanut sinaakkusiutatsinniit ajornerunngillat. Aamma taanna pillugu kommunit akileraarutitigut ilaalu ilanngullugit inissisimanera pitsaasutut oqaatigisariaqarpoq. Tassaaluk. Inuit innarluutipput pillugit inatsit unnuarup aallaqqaataani 2020-mi atuutilertussaq, kommunit ilaatigut oqariartuutiginikuuaat immikkut aningaasaliiffigineqanngitsoq maanngaanniit. Taanna inatsit atuutilernissaanut kommunit tapiiffiginiarpisi? Kommuninut sinaakkutissat taakku aalajangiunneqareernikuupput. Aappaaguminngaanniit allannguutigisinnaasaa annertuut ineqarnermut tunngasumik kommunit oqartussaaffiup tigunissaanut piumasaqaatitaqarpoq immikkoortortakkaartumik pilersaarutinik isumaginninnermut tunngasunik ilaalu ilanngullugit saqqummiussaqarnissaanut kommunit aningaasartuutinik malitseqartumik apuussaqarpata taakku isumaqatiginniutigissavagut aappaagu. Inuimmi innarluutipput pillugit inatsit. Inatsit malillugu aningaasanut inatsimmi pisussaaffiup taakku annikinnerulernavianngillat. Aningaasanut inatsimmi inatsit toqqammavigalugu aningaasaliissuteqartoqarpoq. Isertitanut aningaasaliissuteqartoqarpoq. Taava sanaartornermut aningaasaliissuteqartoqarpoq, tapiissutinut aningaasaliissuteqartoqarpoq. Taavalu ingerlatsinermut aningaasaliissutit assigiinngitsut taakku tallimat aningaasanut inatsimmiipput, inatsimillu toqqammaveqartut taakku soorunami qulakkiigassarivagut, taamaammat tassuunartaatigut ernumassutissaqanngillat kommunit. Aap, innarluutinik inatsit tassa alloriarnerujorujussuuvoq taanna oqaatigerusuppara, mittarfittut taaneqarsinnaavoq annertuumik. Inuit taakkua innarluutillit pisinnaatitaaffii allarpassuit massakkut suli pitsaanerusumik inissinneqarput. Qujanartumik aamma Inatsisartut tamarmiusut taanna ilalernerat qaqorneqarsinnaavit, alloriarnerujussuuvoq. Taamaammat tassanngaanniit tassa suliat ingerlasaqattaartussaassapput, suunukua aningaasaqarnermut inatsisissami kalluaasut qanoruna susoqassava. Kisianni kommunit uani oqarusuppunga ernumassutaat, aningaasanik malitseqanngippat taava qanoq iliussagut, kommunerput nalortigaassaaq. Uani periarfissat assigiinngitsut eqqarsaatigaat kommunit oqaloqatigineqassaqqaarput, Inatsisartut aalajangereerput tassani inatsit allanngussasoq aamma taanna suliarinikuuvoq. Taava soorunami pisussaaffiliissuugut aamma arlaatigut iliuuseqarnissaq. Kisianni kommunit oqaloqatigineqartussaapput sukumiisumik, taannalu aappaagukkuni aamma ingerlalluni ingerlatissaassaaq. Qujavugut takkussinnaagassi aamma apersuinissassinnut Kingusinnerusukkut periarfissaqartussaassagassat tassunga akipitipparput. Qujavugut.